Не. İskender тыйма аша битең бит. Кутты отпуск ҡораһың. Тәмләп ҡарарға ярамай. Әсә тәмле. Дөрәкәй тәмле генә күстәнәстәре ебәргән. Evet. Кемме Бөҙрәкәй? Кем тейсә, өләсәйемдең һәүкәше. Һәүкәшегеҙҙең ҡушаматы ҡайһылай матур, Бөҙрәкәй. Ә һеҙ беләһегеҙме, башҡорт телендә кем тигән һорау тик кешегә бирелә. Хайуандарға, йәнлектәргә, йәнһеҙ предметтарға нимә һорауы ҡуйыла? Мәҫәлән, кем? Әминә. Нимә? Һыйыр. Әминә нимә эшләй? Әминә ҡорот ашай. Безнең Бөҙрәкәй уңған. Көндә һөт бирә күп. Өләсәй шунан май эшләй. Ҡорот ҡайната. Бездең дә ауылда алаҡай бар. Ул шундай зур мөгөҙҙәре, ул суы. Эй, шаяндар, сәңгелдәкте башлайыҡ. Һаумыһығыҙ, дуҫтар? Сәләм! Әминә менән Сөмбөл апай бөгөн футбол уйнарҙар. Нимә үсекләшәһең? Үсекләшмәйем. Инстаграмда ашарға бешергән апайҙарҙы шулай тиҙәр. Футблогер. Миңә оҡшай. Ярай, һинеңсә булһын. Ҡыҙҙар, малайҙар, бөгөн беҙ һеҙгә муйыллы ҡорот эшләп күрһәтәсәкбеҙ. Тәмле буласаҡ. Йәле, Әминә, бутап ебәр әле. Искәндәр, шунан нисек беҙҙән футблогер килеп сығамы? Ура, хат килде. Аҡбуҙат кемдән хат алып килгән икән? Ҡарайыҡ әле. Сәләм, дуҫтар! Сәләм. Сәләм! Ә беҙ һеҙгә тырыш, уңған, аҡыллы ғына бер ҡыҙыҡайҙан шиғри күстәнәс алып килдек. Күстәнәс яратабыҙ беҙ. Мин Сафина Әҙилә ҡорот тураһында шиғыр һөйләйем. Уны Нияз Салимов яҙған. Оҙон юлға тәмләп алһаң, көс-ҡеүәт бирә ҡорот. Һыу кәрәкмәй ул булғанда, китһә лә ауыҙ ҡороп. Афарин! Рәхмәт, күстәнәсең бик тәмле булды. Ағы барҙың туғы бар тип халыҡ бушҡа әйтмәгәндер. Һыйыр ағынан күпме файҙалы, тәмле, туҡлыҡлы аҙыҡтар эшләргә була. Мәҫәлән, ҡорот, эремсек, ҡаймаҡ, ҡатыҡ. Халҡыбыҙҙың иң боронғо ризыҡтарының береһе булған ҡорот С витаминына һәм башҡа файҙалы мәддәләргә ныҡ бай. Ҡоротто төрлө илдә төрлөсә атап йөрөтәләр. Азербайжанда гурут, ҡаҙаҡса курт, ҡырғыҙса курут, татарса көрт, төркмәнсә гурт тиҙәр. Һыуыҡ тейгәндә ҡоротто иҙеп, аҡ йәки һары май ҡушып, ҡайнар һыуға һалып эсһәң, шунда уҡ тирләтеп һыуыҡты ҡыуып сығара. Юҡҡа ғына ҡоротто башҡорт пенициллины тип йөрөтмәйҙәр. Ҡороттоң файҙаһы иҫ китмәле, ашҡаҙанға шәп дауа. Борон ҡайһы бер йәрәхәттәрҙе лә ҡорот менән дауалағандар. Ҡорт йәки йылан сыҡҡан урынға ла йәһәт кенә шыйыҡ ҡорот һөрткәндәр. Ә тағы ла ҡоротта кальций күп, һөйәктәргә файҙалы. Тештәрҙе боҙолоуҙан һаҡлай, һыуһынды баҫа. Ҡороттоң үҙе генә түгел, ә эркет һыуы ла бик файҙалы, биткә сыҡҡан таптарҙы бөтөрөргә ярҙам итә. Ә нимә була, эркет? Ҡоротто әсе ҡатыҡтан ҡайнаталар, Әминә. Оҙаҡ ҡына итеп ҡайнатҡас, һыуыталар ҙа махсус тоҡҡа һалып һарҡытырға ҡуялар. Бына ошо һарҡҡан һыуы эркет һыуы тип атала. Өләсәйем элек сәсебеҙҙе эркет һыу менән йыуа торғайныҡ, сәс ебәк кеүек ялтырап китә ине тип һөйләй. Ҡорт әсе! Фу! Ҡороттоң да төрлөһө була, Искәндәр. Ашҡа һала торғаны, әсеһе лә, сөсөһө лә, киптерелгәне, ыҫланғаны, төрлө еләк-емештәр ҡушып эшләнгәне. Дуҫтар, Хәйбулла районы
Әбүбәкер ауылынан Әминә Билалова ебәргән видеоны карайык. Әминә төрле ысул менән корот эшләргә өйрәтә. Бынан корыттан күпме ризык эшләргә була. Бына ашка һала торган 2 төрле корыт. Бына тәмләп сәйсергә корытлар. Буныгы сөялле корыт. Буныгы карагатлы корыт. Буныгы муеллы корыт. Сәйдәрегез тәмле булһын. Бигрәк уңган кыбыкай. Рәхмәт, Әминә, кулыңдан һөйен. Безнең дә муйлы корыт тәмле. Искәндәр ашап кара инде. Асылмак та тәмле, бая асыйны. Тәмле шул Искәндәр. Бая ашап караганда муелы әҙерәк булгандыр. Шуға әсе тойылган инде. Ашай торгас, тәмле лә, файдалы ла икәнен белдең инде бына. Борын ата-бабаларыбыҙ алыҫ юлға сыҡҡанда үҙҙәре менән һәр ваҡыт киптерелгән йә ыҫланған ҡорот алыр булғандар. Бындай ҡороттар боҙолмай, оҙаҡ һаҡланған. Ыҫланған ҡороттоң тәме иҫ киткес, тик эшләүе мәшәҡәтле. Яңы яһалған ҡоротто бер нисә көн төтөндә ыҫлағандар. Тик шунан һуң ғына уны ашарға ла, ашҡа һалырға ла, ҡышҡылыҡҡа һаҡларға ла була. Минем асланған, киптерелгән ҡоротто күргәнем юҡ. Дуҫтарым, һеҙ сәңгелдәктең мөғжизәгә бай икәнен беләһегеҙ ҙә инде. Йәгеҙ әле күҙегеҙҙе йомоғоҙ. Бәләкәй генә кәнфит һамаҡ. Ниндәй кәнфит булһын? Ташҡа оҡшағандар бит. Ҡаты. Аҫыл ташҡа тибәт, Искәндәр. Ошо йомро ғына ҡоротта кеше организмы өсөн әллә күпме дауа бар. Торғаны бер хазина. Ҡайһылай матур әйттең, Һымай. Халҡыбыҙҙың иң шифалы һөт аҙыҡтарының береһе ҡорот тураһындағы файҙалы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә, Урал Һымай. Һау булығыҙ! Киләһе осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар. Хушығыҙ! Дуҫтарым, ә хәҙер йәнһүрәт ҡарап алайыҡ. Шауламағыҙ, мин видео яҙҙыртам. Вәт килештерә. Ҡыҙҙар, муйыллы ҡорот ныҡ тәмле булды. Иртәгә мин һеҙҙе өйрәтәм сейәлле май эшләргә. Ҡушығыҙ. Сәләм. Уф, Искәндәр, видео яҙҙыртыу ҡыйын шул.
Фудблогер булу анһат түгел шул. Шулай итеп яңа һөнәргә лә өйрәндек. Ә хәзер дусларыбыз менән хушлашайык. Һау булыгыз. Танасиоко! Тәмле төштәр күрегез.